Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ September pa 24 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 37 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 1 leh 2. 37 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 1 leh 2. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ dawˇ hkiˉ. Te yaꞈ ve chaw hui htaꞈ nyi leh hkawehˉ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Yawˇ hui lehˬ, goˉ k'ai peuˬ ve mvuhꞈ hk'a shuˍ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ k'ai peuˬ ve suhˆ beuˇ hk'e yawˇ hui suh k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ htaꞈ nyi. Hk'aˆ teˇ maˬ ve awˬ paˇ lo cawˬ ve suhˆ tsuhˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw, suhˆ cehˬ lonˉ teˇ cehˬ awˬ hk'oˆ lo aˉ naˆ k'aꞈ teˇ hkeh leh ngaˆ hpu ma teˇ hkeh chi, suhˆ cehˬ oˇ ve hk'oˆ zuhꞈ leh oˇ ve hk'oˆ chehˇ leh awˬ chawˇ te daꞈ chehˇ ve ceˇ. Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hti laˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ lo k'ai leh ca caˇ g'aꞈ caˇ taˉ peuˬ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ k'o, oˇ kaˬ lo suhˆ cehˬ lonˉ hk'oˆ ceh k'awꞈ k'awꞈ la leh oˇ kaˬ lo zuhꞈ ve yoˬ. Teˇ shawˉ naꞈ htaˇ ngaˆ hpu ma chi ca caˇ k'ai ve yoˬ. Tiꞈ miˬ hk'aw k'ai ve, iˉ kaˆ hk'aw ceh ca caˇ e ve, ca caˇ e ve chi awˬ maˇ g'a leh, mehˆ hpfuhˇ dehꞈ te mui a ve g'a mawˬ leh, aˉ naˆ k'aꞈ chi na nyi piˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ meh mehˆ hpfuhˇ maˇ daꞈ k'oˆ ma. Lawˬ k'aˉ awˬ k'ai kaꞈ ca maˇ g'a k'oˆ yehꞈ, tiꞈ miˬ hk'aw ca kaꞈ ca maˇ g'a k'oˆ yehꞈ k'oˆ ve. Oˇ hk'e k'o awˬ hk'e leh nawˬ hk'e leh oˇ hk'e k'o taˇ ca ngaˬ hk'e le tehꞈ cawˬ, ngaˬ k'o hk'aˆ hk'aw k'ai leh hk'aˆ hk'aw ca e ve, shu ve aˉ k'aꞈ, shu ve koˇ caˉ hk'oˆ maˇ k'oˆ, shu ve caˬ ciˇ yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, shu ve awˬ te caˇ yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ca loꞈ e leh shu ngaˇ kui huˉ a ve, shaˍ kui huˉ a ve teˇ hpaˍ htaꞈ, awˬ chiˇ te teh ve teˇ hpaˍ htaꞈ ca htawˆ caˇ leh k'awꞈ la ve, maˇ hkeuꞈ maˇ naˉ yoˬ, hk'a sha sha e ca g'a ve. Chi pa taw nawˬ hk'e leh hk'a ceh ceh hkeuꞈ ve a taˇ ca chehˇ ngaˬ geh teˇ geh hk'aˆ hk'aw loꞈ e leh shu ve yehˬ hk'aw mawˇ ca hpfuhˆ caˇ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ piˇ ve, Oˇ, ngaˬ maˇ te. Ngaˬ te maˇ hpehꞈ le. Ngaˬ te ve kanˉ chi hkeuꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ maˇ caˇ bvuhˆ k'oˆ kaꞈ ngaˬ awˬ pon hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. Lawˬ k'aˉ hk'aw lo ngaˇ ca k'ai leh ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ hkiˉ le. Tiꞈ miˬ hk'aw lo ngaˬ ca g'aꞈ hpfuhˆ caˇ ve ngaˬ maˇ g'a caˇ kaꞈ ngaˬ teꞈ chiˉ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ hk'e hk'aˆ hk'aw chaw geh ca hpfuhˆ caˇ ve k'o chaw hkiˉ tuˬ kawˆ tuˬ cawˬ ve, ngaˬ nyi ma hk'aw maˇ te haˆ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e k'o nawˬ hk'aˇ nawˬ hkeuꞈ caˇ e loˬ. Ngaˬ teˇ k'o hk'aˆ hk'aw ca caˇ e yoˬ k'oˆ leh hk'aˆ hk'aw k'ai ve ceˇ. Yawˇ kaꞈ ngaˆ hpu ma chi kaꞈ teˇ pawˆ lawˬ k'aˉ awˬ ca maˇ g'a k'o, tiꞈ miˬ hk'aw hk'e te ca hpfuhˆ caˇ leh awˬ hk'aw leh mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ leh k'awꞈ k'awꞈ la, suhˆ cehˬ hk'oˆ chehˇ a ve, yawˇ ve awˬ chawˇ aˉ naˆ k'aꞈ chi maˇ k'awꞈ la mawˬ ceˇ. Oˇ ve teˇ hkui suhˆ cehˬ lonˉ hawˉ yaˇ paˍ, nuˇ hawˉ paˍ, yaˇ paˍ yehˇ nyiˇ g'aˇ mui taˍ leh k'oˆ daꞈ ve, Aˇ hpaˇ hpaˇ hpaˇ, a lo ngaˬ aˉ hk'aw ngaˇ kui huˉ a ve k'oˆ ve hto aˉ naˆ k'aꞈ teˇ hkeh laˬ leh ca caˇ la ve po hto ngaˬ tcuhˉ k'ehꞈ htaw leh va piˇ a ve teˇ hk'e tiˉ poˆ ehˍ te leh shaˉ hk'aˆ hk'a cheˆ e yoˬ. Ngaˬ tcuhˉ k'ehꞈ teˇ jeˬ shiˍ teˇ shiˍ tiˉ va piˇ a ve hk'a cheˆ e suh ve oˉ k'oˍ a heuˆ e ve, shaˉ hk'aˆ hk'a cheˆ e naˇ naˇ te maˇ gaˬ mawˬ tehꞈ, awˬ hawˉ lo chehˇ ve nuˇ hawˉ paˍ chi chi hk'e k'oˆ daꞈ ve awˬ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ hpe lo chehˇ a ve ngaˆ hpu ma chi g'a kaˇ ve ceˇ. Oˇ nyeh, yawˇ awˬ hk'aw leh hk'a ngaˇ ngaˇ hk'a sha sha g'a caˇ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, chi beuꞈ yawˇ ve a shaꞈ sho k'ai-oˬ. Ngaˬ tiˉ k'o lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ lo tiꞈ miˬ hk'aw hpfuhˆ caˇ maˇ g'a caˇ kaꞈ, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve 37 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ hk'aw lo kaꞈ, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh taˇ dawˇ hkiˉ. Te yaꞈ ve chaw hui htaꞈ nyi leh hkawehˉ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Yawˇ hui lehˬ, goˉ k'ai peuˬ ve mvuhꞈ hk'a shuˍ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ k'ai peuˬ ve suhˆ beuˆ hk'e yawˇ hui suh k'ai tuˬ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw, haiˬ ve chaw, maˇ heˆ heˆ ve htaꞈ te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nyi leh yawˇ hui hk'e le hpehꞈ gaˇ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ k'oˆ ve. Yawˇ hui teˇ hpaˍ chaw tuˍ hpfuhˇ a, hkui sheh naˆ keu a leh ca caˇ chehˇ ve hk'e le ve, yawˇ hui ve hk'aˬ ve teˇ hkui yawˇ hui ve a shaꞈ g'a sho k'ai tuˬ naˍ maˇ shiˍ ve, chi hk'e le ve a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw lo te caˇ chehˇ ve htaꞈ nyi leh, nawˬ kaꞈ yawˇ hk'e le hpehꞈ gaˇ ve taˇ hpehꞈ piˇ ceˇ. Liꞈ hpu hk'aw hteˇ k'oˆ a ve, yawˇ hui teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi teˇ hkui tiˉ loˬ, teˇ hkui tiˉ luˬ k'ai tuˬ ve k'oˆ ve mehˍ le. K'oˆ taˍ, goˉ k'ai peuˬ ve mvuhꞈ hk'a shuˍ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Mvuhꞈ chi goˉ a laˇ k'o, hpuiˇ ve mehˉ k'o, aˬ miˍ toꞈ k'o mehˉ ve k'o, nawˬ k'ai peuˬ ve suhˆ buiˇ hk'e le, nawˬ k'ai-o ve suhˆ buiˇ k'oˆ ve chi k'awꞈ daꞈ la tuˬ ve leh, awˬ veˆ veˆ la tuˬ ve k'o chi awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Daꞈ k'ai hk'aˇ maˇ cawˬ, luˬ k'ai hk'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ve awˬ co-e k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh, shu ve oˉ k'oˍ hk'oˆ le, taˆ naˆ leh te caˇ gaˇ puiˉ ve shu a heˍ caˇ puiˉ ve shu a, shu a shu geh heˍ caˇ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te caˇ ve, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ uˉ peunˍ teꞈ tawˍ a ve a kaꞈ, peˇ oˇ ve a kaꞈ, maˇ kawˆ ve awˬ hk'aw lo suh hawˉ nawˬ a leh kanˉ te caˇ ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Paw sha ve, yehˬ daꞈ daꞈ g'a chehˇ ve, mawˬ tawˍ kaˇ daꞈ daꞈ g'a ciˇ ve, hpu chi ma ma g'a yehˇ ve, Shi kaꞈ hk'a biˇ teˇ to teˇ leh ma k'awꞈ peꞈ laꞈ sheh kaꞈ shi deˇ deˇ hpehꞈ ve, caˇ gaˇ hk'e caˇ gaˇ ve, caˇ gaˇ ve hk'e caˇ g'a ve, k'ai gaˇ ve hk'e g'a ve, te gaˇ ve hk'e te k'ai g'a ve, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, oˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve hpehꞈ sha jaˇ le tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ htaˇ, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ le. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ maw maw maˇ hkanˍ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ pa co-e htaˇ hpehꞈ kaꞈ awˬ yaˇ co-e k'o, yaˇ bon maˇ g'a la ve, chehˇ haˍ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon maˇ g'a la ve, yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon maˇ g'a la ve hk'a biˇ cawˬ ve. Ca taw maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, a ciˉ kaꞈ taˇ ca hpehꞈ gaˇ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ nyi le, awˬ leh meuˇ aꞈ nyi, awˬ leh hk'a gaˬ, chi hk'e awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ daꞈ k'ai-a laˇ k'oˆ ve htaꞈ nyi tuˬ loˍ ve. Chi pa taw awˬ lawn peu teˇ maˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a puiˉ ve yoˬ. Paw kaꞈ paw sha puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve chi, g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 21 maˬ, ka nehˉ 7 te leh, 11, 7 te leh 13 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn htaꞈ g'aw nyi k'o, chi hk'e k'oˆ taˍ ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha lehˬ haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teꞈ chehˇ tcuh taˍ sheˍ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ yawˇ hui htaꞈ mawˇ la htaˇ hk'a gaˬ teꞈ chehˇ tcuh leh paw sha piˇ lawˬ ve le. Yawˇ hui geh awˬ yaˇ leh awˬ hawehˬ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ leh, yawˇ hui uiˍ la chehˇ ve htaꞈ mawˬ tcuh piˇ lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui ve yehˬ awˬ hk'oˆ lo dawˇ haˍ tuˬ maˇ gaˬ la piˇ leh, yawˇ hui maˇ maˇ kawˆ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui ve yehˬ awˬ hk'oˆ lo dawˇ haˍ tuˬ maˇ gaˬ la piˇ leh, yawˇ hui maˇ g'a kawˆ jehˇ ve yoˬ. Yoˬ, yawˇ hui ve ceˇ caˬ teˇ hpaˍ htawˇ awˬ yehˇ paw la chehˇ taˍ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Yawˇ hui ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yawˬ ehˉ hk'e g'uiˇ toˇ chehˇ leh, tiˍ hteˆ hkawˇ leh lehˉ lu meuˆ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na taˍ leh k'aˬ hk'eˆ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui gawˬ lehˬ g'a chehˇ leh, gawˬ lehˬ ve hk'aw suh ve yoˬ. Teꞈ chiˉ tuꞈ hkanˍ tuˬ htaꞈ maˇ g'a mawˬ k'oˆ leh, Yawˇbaˆ awˬ hk'a leh miˬguiˬ hk'oˆ haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'e hpehꞈ ve law tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi hk'e hpehꞈ ve law, chi hk'e yawˇ g'a mawˬ ve hk'e yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve. Chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le, Chiˇ mvuh liꞈ 73 maˬ, Chiˇ mvuh liꞈ 73 awˬ tawehˉ 3 leh 7 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˉ leh k'oˆ taˍ le k'o, 73 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 3 leh 7 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ nyi ma uiˍ ve chaw hk'e hpehꞈ gaˇ ve nyi ma cawˬ leh, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ paw sha jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw yoˬ. Yawˇ hui lehˬ tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ leh chehˇ sha puiˉ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ hk'a shuˍ tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ ve htaꞈ maˇ g'a hpuˇ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ hui lehˬ nyi ma uiˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ shi caˆ hk'a shuˍ yawˇ hui ve k'awˍ peˍ htaꞈ hawˆ taˍ leh, haiˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ aˉ poꞈ hk'a shuˍ veuꞈ deh taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui ve nyi ma hk'aw lo haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ tawˆ la leh, chaꞈ chiˆ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'a leh, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon daꞈ chehˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh bvuhꞈ shehˍ hpaˇ htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le, aˬ htoꞈ ma ve tawˇ hkawˇ cawˬ le k'o, hpuiˇ g'uˇ hpehꞈ sha ve awˬ teˇ sha g'uˇ k'oˆ ve le. Hpuiˇ teˇ ceuˬ awˬ hpuiˇ g'uˇ k'oˆ teˇ ceuˬ awˬ g'uˇ a laˇ k'o, teˇ sha g'uˇ teˇ hkanˍ ve teˇ sha g'uˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Hpuiˇ g'uˇ chaw suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, hk'aˬ kaˬ lo g'a mawˬ le k'o, Tawˇ naˇ ve liꞈ ka naˉ ve 24 maˬ, ka naˉ 19 leh 20 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Tawˇ naˇ liꞈ ka naˉ ve 24 maˬ, ka naˉ 19 leh 20 awˬ hk'aw lo, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ taˇ dawˇ haˍ tcuh piˇ lawˬ. Yawˇ hui hk'e hpehꞈ gaˇ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ teꞈ chiˉ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ g'uˇ suhˍ a naˍ gaˆ le, future hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ pon daꞈ ve maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve, nawˬ g'a mawˬ ve awˬ cawˬ chi teˇ hkui laꞈ haˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, Yawˇbaˆ g'a mawˬ ve kaꞈ laꞈ haˉ g'a mawˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, chiˇ mvuh bvuhꞈ shehˍ hpaˇ k'oˆ kaꞈ laꞈ haˉ g'a mawˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ pon laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve maˇ cawˬ le. Awˬ lawn k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ceh tiˉ dawˇ nyi ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ hk'awꞈ chehˇ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ teˇ maˍ laˇ ve paw sha ve chaw leh Laˍzaˍruˆ awˬ hk'aw lo nyi paw sha ve chaw, miˬguiˬ hk'oˆ paw sha ve lehˬ, oˇ ca k'oˆ maˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o-e, moˬ naˆ awˬ hk'aw lo maˇ suh maˇ teꞈ g'a chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon g'a leh co zuhˬ ve htaꞈ nyi leh taˇ hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma taˇ dawˇ haˍ k'oˆ ve teˇ chiˉ kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ ve teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon, awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ pon a naˍ gaˆ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a ve hk'e le, yaꞈ shawˉ naꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, Miˬguiˬ hk'oˆ lo hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw g'a tuꞈ g'a hkanˍ puiˉ ve yoˬ. Chi ve kaꞈ g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a ve le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha, G'uiˬsha tiˉ k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha tiˉ ca chehˇ ve chaw, G'uiˬsha a loˍ, G'uiˬsha a loˍ tiˉ k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'a leh, a paw sha ve k'oˆ chi yawˇ geh lo maˇ cawˬ g'a-o ve yoˬ le. Leuˉ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve k'o, a ciˉ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ chi awˬ ca paw sha leh maˇ g'a ve hk'e hpehꞈ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka nehˉ 10 leh 11 awˬ hk'aw lo hteˇ lehˬ cawˇ lehˬ te ve pa taw fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ pa taw shu nawˬ hui htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ ve fawˉ mehˍ ve, heˍ leh nawˬ hui awˬ lawn haiˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ nawˬ hui awˬ pon awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ tiˉ k'o maˇ paw sha ve ceh tiˉ maˇ heˆ, ciˍ yanˍ ve kaꞈ g'a hkanˍ ve law. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka nehˉ 12, nawˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve pa taw, nawˬ hui ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, chaw daꞈ k'o neˇ maˇ htaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve le. Yawˇbaˆ daꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha cawˇ jaˇ ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Neˇ Saˍtanˍ nyi maˇ g'a ceh pa taw, yaˇ teˇ hpaˍ suh tuˬ ve, mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ luˬ e tuˬ ve, yawˇ awˬ to naˬ tuˬ ve htaꞈ hk'a gaˬ te piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yawˇbaˆ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ ve pa taw, awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Co tiꞈ ha tiꞈ g'a ve awˬ lawn nyi, hpeuꞈ maˍ ve le ka naˉ ve 20 hk'aw, awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ chehˇ-oˆ. Oˇ hk'e te k'o, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve shi uˉ tcuhˍ nawˬ hui htaꞈ hk'awˆ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve pa taw maˇ paw sha g'a mehˍ, haˍ g'awˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma taˇ luˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, co tiꞈ ha tiꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha geh ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ cawˬ taˍ ve k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ leh haiˬ ve chaw k'o paw sha puiˉ-a. Hteˇ ve cawˇ ve chaw k'o miˬguiˬ hk'oˆ haˍ g'awˇ puiˉ-a. Chi ve awˬ liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o hk'a leh, hteˇ ve cawˇ ve chaw leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ leh meuˇ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ paw sha puiˉ-a. Hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo haˍ g'awˇ puiˉ-a. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ, awˬ leh meuˇ aꞈ nyi k'oˆ ve le, awˬ leh meuˇ leh ve awˬ chaw maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 13, ka nehˉ 24 te leh 30 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, caˬ sheˍ taˍ kuiˬ lo veˬ k'awꞈ yawˇ yeˬ la ve le. G'awˬ baˬ k'oˆ ve, taˇ g'awˬ baˬ k'oˆ ve, hk'e te tehꞈ k'oˆ ve, veˬ k'awꞈ a g'awˬ k'oˆ ve, caˬ yeˬ kaꞈ heuˆ la k'oˆ ve, awˬ nu tawˆ la leh g'euꞈ yaˇ gaˬ laˇ k'o, caˬ nu taˇ g'euꞈ sheˍ. Veˬ k'awꞈ awˉ lawˉ g'euꞈ peuˬ k'o, aˬ miˍ tuˉ baˬ peuˬ k'o, caˬ nu maˬ g'euꞈ leh caˬ ciˇ yehˬ hk'aw lo keu k'oˆ ve, teˇ geh uiˍ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, caˬ shiˍ chi caˬ ciˇ yehˬ hk'aw lo gaˬ leh, veˬ k'awꞈ chi aˬ miˍ tuˉ baˬ ve. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh chaw daꞈ leh chaw haiˬ k'oˆ ve chaw awˬ leh meuˇ gaˬ k'o oˇ hk'e k'ai tuˬ ve k'oˆ ve, chaw daꞈ leh chaw haiˬ k'oˆ ve chaw oˇ hk'e le k'ai tuˬ ve, teˇ geh ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o peu daꞈ e ve, sha hteˇ leuˉ leh Laˍzaˍruˆ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o chehˇ kuiˬ peu daꞈ e ve hk'e le, chi hk'e te peu daꞈ e tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 ka nehˉ 31 leh 40 awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ k'o yawˬ ehˉ leh aˉ cheꞈ pehˍ tuˬ ve, laꞈ sha paoˇ chehˇ ve yawˬ ehˉ laꞈ mehˍ paoˇ chehˇ ve aˉ cheꞈ hk'e te pehˍ tuˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te pehˍ ve k'oˆ chaw hk'aˬ hk'e ve nyi leh pehˍ ve le. I jaˇ ve chaw htaꞈ te piˇ ve maˇ te piˇ ve htaꞈ nyi leh pehˍ piˇ ve yoˬ k'o, teˇ geh uiˍ la ve yoˬ. Yawˬ ehˉ kaꞈ aˉ cheꞈ ehˉ kaꞈ teˇ geh teˇ k'aˆ caˇ kuiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'aˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ haw htaˇ gaˬ k'o, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ k'o teˇ hkawˆ k'ai ve, aˉ cheꞈ teˇ hpaˍ k'o teˇ hkawˆ k'ai ve, yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ teˇ geh teˇ hkawˆ hk'aw ceh tiˉ maˇ keu. Awˬ leh meuˇ yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ hawˉ leh k'awꞈ la k'o le, yawˬ ehˉ k'awꞈ yawˇ hk'aw teˇ hkawˆ gawˬ lehˬ g'a chehˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ ceˇ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ hk'aw leh, awˬ leh meuˇ nyi k'oˆ ve awˬ leh meuˇ gaˬ k'o chehˇ kuiˬ maˇ shuˍ. Chi pa taw hpehꞈ gaˇ ve nyi ma, hkawehˉ ve nyi ma, caˇ ve nyi ma, taˇ cawˬ piˇ k'oˆ ve awˬ leh meuˇ htaꞈ nyi tehꞈ k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ g'a kaꞈ, co ha a shaꞈ sho k'o aˬ htoꞈ ma bon cawˬ le tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ 16:26 hk'aw lo maˇ k'oˆ, Luˉkaꞈ liꞈ 9:23 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ sha paw sha leh teˇ ceuˬ le daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a puiˉ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ nawˬ awˬ g'aˇ taˇ ca g'a-e. Oˇ ve htaꞈ taˇ ca hpehꞈ gaˇ. Oˇ ve htaꞈ pa taw nawˬ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ i gaˇ i ve taˇ cawˬ piˇ. Teˇ nyi le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ leh, yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ laˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha gu taˍ ve chehˇ kuiˬ lo g'a gaˬ ve, awˬ leh meuˇ htaꞈ nyi, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve teˇ tawn htaꞈ ceh nyi leh a shaꞈ teꞈ ve taˇ hpehꞈ piˇ. Oˇ awˬ leh meuˇ co co taiˍ taiˍ ve g'a chehˇ tuˬ ve teˇ maˬ htaꞈ nyi leh a shaꞈ teꞈ loˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ lo g'a k'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ ve hpehꞈ sha paw sha ve chaw teˇ hpaˍ, haˍ g'awˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw cawˬ ve hk'e, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi g'a tuꞈ g'a hkanˍ leh g'a haꞈ g'a g'awˇ k'o, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh hpehꞈ gaˇ ve nyi ma maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon, awˬ leh meuˇ teˇ nyi ngaˬ k'o haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ luˬ k'ai leh daꞈ ve chaw ceh tiˉ awˬ bon g'a ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh ngaˬ hui daꞈ ve hk'oˆ lo huˉ yeˬ g'a tuˬ, daꞈ ve k'oˆ ve lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ htaˇ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ k'o kaꞈ G'uiˬsha geh g'a chehˇ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ yonˍ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ g'a ve yonˍ ve awˬ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ te leh mehˆ meuˇ na-e ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ku nyi ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ haiˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi loˍ ve chehˇ sha ve yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a biˇ g'a ve pa taw, teˇ nyi ma G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh a shaꞈ teꞈ meh ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh biˇ la tcuh laˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw shu nyi leh henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw te k'ai g'a tuˬ nawˬ ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nawˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ taˍ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ceh tiˉ uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ka tiꞈ yeˬ puiˉ tuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh heˆ yuˬ sheˍ. Tuꞈ hk'e haꞈ lawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'a hpuˇ ve chaw, caˇ paˍ hui htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ. Ka tiꞈ yeˬ ve hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ leh bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Tuꞈ hk'e haꞈ g'awˬ naˍ ve gawˇ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ htaˇ nawˬ hui kawˆ tuˬ maˇ loˍ. Neˇ haiˬ nawˬ hui htaꞈ lawˬ nyi tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ tawˇ hk'aw lo hpehꞈ kuiˬ leh hpawˇ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Suhˍ htaˇ hk'aˇ g'a tuˬ yoˬ, htaˇ g'a tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve yawˇ baˆ awˬ lawn htaꞈ nyi sheˍ. Yawˇ luˬ ve shoˍ ve naˍ ve gawˬ ve htaꞈ g'a kuˬ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ kuiˬ leh suh cawˬ htaˇ, ka tiꞈ yeˬ ve hk'aw lo haꞈ yuˬ leh G'uiˬsha awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Tuꞈ hk'e haꞈ g'awˬ naˍ ve gawˇ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ htaˇ nawˬ hui kawˆ tuˬ maˇ loˍ. Neˇ haiˬ nawˬ hui htaꞈ lawˬ nyi tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ tawˇ hk'aw lo hpehꞈ kuiˬ leh hpawˇ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Suhˍ htaˇ hk'aˇ ka tiꞈ yeˬ chehˇ oˇ hk'e te ve k'o, tuꞈ haꞈ te lawˬ ve shiˍ, suhˍ htaˇ g'a tuˬ yoˬ, htaˇ g'a tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ shehˍ htaˇ, tuꞈ hk'e haꞈ g'awˬ nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ ve g'a hu htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ leh Yawˇ baˆ hk'e ka tiꞈ yeˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ pui tuˬ nawˬ ve a loˍ maˇ laˇ sheˍ. Tuꞈ hkanˇ haꞈ g'awˬ naˍ ve gawˇ ve teˇ hpaˍ g'a hpu htaˇ nawˬ hui kawꞈ tuˬ maˇ loˍ. Neˇ haiˬ nawˬ hui htaꞈ lawˬ nyi tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ htawˇ hk'aw lo hpehꞈ keu leh hk'aw mehˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Suhˍ htaˇ htaˇ ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve hk'e te ve k'o, co ha teˇ dawˬ ve shiˉ uˉ tcuhˍ